beth am blin, rili. Dwi'n gwyllio, ond dwi'n mynd rantio ar Facebook a Twitter bradag o felly, de. Ie, dwi'n meddwl bod chwarae drums yn rhyddhad o fi'n cael chwalu heina, trach na, goro expresio o fe arall, de. Peth cyntaf, di ddod o fi i fe yma heddiw ydy y symbol yma. A mae o'n cynrychioli jyst gorau chwarae drum kits a symbols crap mewn gigs. Mae'n tynnu gitches a mae'n jyst yn nightmare, mae'n disgyn y ddarna o dana chdi. Mae symbols wastad yn dach o dda mewn slow-mo pan dyn ni'n ei music videos o bellach, mae nhw'n wobble i gyd. Felly gobeithio ni ddweud o'ch yn gret. Ie, mae sledgehammer wrtha, drumstick mwr de. Felly ni'n bach o beats yn yma. Yr ail beth wedi dod efo fi ydy y watermelon yma, a mae hwn yn cynrychioli melons. Pan ni'n blentyn o greu phobia o pips melon, sydd yn hollol bizar. A wwan dwi wedi tyfu fyny a dwi'n mam nhw mwy, ond dwi'n meddwl eithaf ddech chi'n rili cool cael just smasio hwn mewn slow-mo. Mae'n reich di'n neud os. Sgrifft syniad pam yn ei ofn nhw, dwi eisiau cael flashbacks o to pan mae mam yn torri melon a ti'n sgwpio pips allan. O'n i'n methu bod ni'n ystafell, o'n i'n ofn nhw. Ar y drwy fi. Weird. Dwi'n meddwl, o'n i ofn bottoms y fyd, neu o'n i'n cysau bottoms ar illiad. Efallai mae'n edrych yn y bottom yma. Efallai dwi'n meddwl dyna lle mae'n link. Dwi'n meddwl eitho yn edrych yn gret, di smasio. A achos oedd yn eitha mawr, efallai gai mwy neu un slap yn yma. Trydydd peth wedi dod efo fi ydy mel. Dwi'n gwybod mae mel yn dda a gwenynod o falle i'r amgylchedd. Ond y rheswm dwi wedi dod â mel efo fi, dwi'n mlicio fe i gychwyn offau. A mae canwyr mewn band fel Ifan o Tsunami, mae o'n hamro mel drwy'r adeg. A gynnyf's habit o jyst gadael y pot mel mae'r gorad yn cefn y fan, a mae bod dim yn mynd yn hollol cyfyd mewn mel ac yn sticky. Felly, dwi'n meddwl jyst eisiau cael chwalu hwn achos hynna. Mae nwca hynny efo antibacterial properties, dwi. Felly, dwi'n meddwl dyna ydy'r rheswm mae canwyr yn cymryd o, mae'n stopio'r chwyddo falle ar y larynx. Ti'n gweld y bobl sy'n canu gyd cael llifan efo'i remedies gwannol, mel neu stem neu bod math rhyw bethau weird. Man up, de. O, sy'n cymryd on am beth efo'r pethau mae Ifan neu diwyllio ni. Dwi'n meddwl fi'r oed i gweld mae'n cario yn byd i gefn y fan. Mae manager i sgoi hynna i gyd. Ia, sy'n eich bod drwy dydd yn fudro am hynna. Overall, fysa peintar i wisgo goggles diogelwch os ydych chi wisgo yn technoleg yn yr ysgol. Mae siw bydd yn edrych, the Ghostbuster bydd ar. Cool, dwi wedi bwys yn edrych hyn ers oes. Awe. Reit, mae edrych o fi wedi torri'r bloc i hun, ond ddim yn stopio fi, felly yr melon ma nesa. Dwi'n meddwl fyddai i gael un slap arall ar y watermelon ma, a wedyn fyddai ni'n equals wedyn. Gyda bych o dros bydd yn gyro llnau i gyd fyny, de. Reit, dwi wedi cyrraedd y mel. Fydw i ddod ôl gweld sydd hwn yn smasio. Mae'n eitha bach a mae'n eitha sticky. Awe! Whoops! Dwi'n mynd i ddweud hwn eto, nes i fethu tro cynta. Ie, dwi'n mynd i wneud digon o fes am heddiw.